Selamat pagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Selasa tanggal 20 Desember tahun 2022. Kita akan mencoba mesin PANDE sebelum dikirim nanti siang ke Kendal, Jawa Tengah. Untuk seminggu ini alhamdulillah kita mendapatkan 2 unit yang warna biru ke Kendal dan yang ini ke Cilacap dengan warna baru hijau dan merah. Nah, seperti ini tampilannya, hijau dan merah. Untuk info dan pemesanan bisa langsung hubungi nomor WhatsApp yang sudah tertera di kolom deskripsi. Dan untuk informasi penting, untuk kesekian kalinya juga saya ingatkan, untuk sistem COD mohon maaf kami tidak bisa melayani. Jika berminat langsung saja ke tempat kami seperti biasa di timur Stadion Kanjuruhan, tepatnya di Desa Karangsuko, Kecamatan Pagelaran, Kabupaten Malang. Atau lokasinya sendiri tepat berada di wisata Sumber Maron. Ingat, di timur Stadion Kanjuruhan, kurang lebih 5 km. Dan untuk mesinnya biar dipakai bisa terus enak, jangan lupa dikasih oli di sendi-sendinya seperti ini. Oli ini nung di mas, saya contohkan biar enak pakainya. Nah, seperti ini, dikasih olinya di bagian sendi-sendinya biar tetap lancar, biar tetap enak. Nah, dan di atas juga. Kalau bisa setiap hari, di setiap pagi juga boleh, siang juga boleh. Oke. Oke, sudah dibakar tungkunya. Tinggal kita hidupkan. Oke. Oke. Persiapannya. Kali ini kita akan membuat sebuah sabit atau celurit untuk digunakan ke sawah. Sesuai request dari Cae Cilok yang pesen yang kemarin saya video itu loh guys, penjual cilok itu guys, itu namanya Cae itu. Proses penggepengan bajanya.
Nah, ini dia proses pemasangan baja yang kita tunggu-tunggu. Bisa kita lihat, wow, sangat hop. Oke, wale bos, sip. Lapisan luar sangat estetik. Oke. Oke, kita bakar lagi. Proses pengisian sudah selesai. Oke.
hampir selesai. Bos. Oke, siap. Bos. Dan ini hasilnya. Gantung pol. Ini hasilnya yang tadi sesuai pesanan dari Cae Cilok. Temen lah wong temenan pol malah. Bisa dilihat seperti ini. Kalau di sini namanya arit bodoan. Cocoknya buat sistem pengaritan. Mengarit padi, panen padi juga bisa, pengaritan sapi, pengaritan kambing juga bisa. Oke. Dan sekian dulu video dari kami. Jangan lupa ngopi, Bos. Jangan lupa ngopi di pagi hari biar tambah semangat. Oke. Sambil rokok, Bos. Oke, bagi yang merokok juga boleh. Bagi yang nyosor atau nginang juga boleh disambi dengan rokokan, juga dengan ngopi. Sekian dulu video dari kami. Setelah ini kita akan membungkus mesin yang itu warna hijau dan yang biru, sama-sama ke Jawa Tengah, tepatnya ke Kendal dan ke Cilacap. Dan mohon maaf jika ada salah kata dan perbuatan. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.